Wih, hehe, coba lihat teman-teman. Di sini banyak sekali ya tumpukan mainan-mainan berlumpur teman-teman. Wow, ayo kita lihat ya. Widih, coba lihat teman-teman. Wow, mainannya berlumpur sekali ya. Widih, keren sekali teman-teman. Wow, ayo kita bersihkan ya. Sebelum kita bersihkan, ayo kita kumpulkan dulu. Let's go. Wow. Di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ya. Wih, keren sekali. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Wadidaw. Wow, lihat berlumpur sekali teman-teman mainannya. Wih, gokil. Keren sekali. Wow. Wih, ada mainan karakter seperti itu teman. Wow, ayo kita kumpulkan dulu ya. Nanti baru kita bersihkan teman-teman. Wow, keren. Wih, hehe. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita kumpulkan dulu. Wih, mantap sekali teman-teman. Wow. Wih, gokil. Wow, ada lagi teman-teman mainan karakter ya. Wih, keren. Wih, hehe. Wow, coba lihat teman-teman. Wih, mainannya telah habis. Setelah kita kumpulkan semua ya. Sekarang ayo kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersihnya ya. Wadidaw. Ayo kita bersihkan teman-teman mainan yang telah kita kumpulkan tadi ya. Let's go. Wow. Kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk tangki. Wow, keren sekali. Ayo kita bersihkan lagi ya. Widih. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ternyata ada kapal patroli. Wow, keren. Wih, mantap sekali teman-teman. Wih, coba lihat teman-teman. Di sini ada helikopter. Wow, gokil. Mantap ya. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk pasir. Wow, keren. Wih. Wow, ini ada yang besar teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada mobil bus telolet. Wih, keren. Wow. Wih, ada mainan karakter sepertinya teman-teman. Wow, kira-kira karakter apa ya? Ayo kita bersihkan. Wih, coba lihat teman-teman. Di sini ada karakter Iron Man. Wow, gokil, warna merah. Mantap sekali. Wih, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk pengangkut sampah. Wow, keren. Wow, ini ada yang panjang teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Wow.
coba lihat teman-teman. Di sini ada truk trailer. Wih, gokil. Wow, ada yang kecil juga teman-teman. Di sini ada mobil forklift. Wah, mantap. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini ada kapal layar. Wahai, keren. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wih. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk tentara. Wow, gokil. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wih. Wadidaw, wadidaw. Coba lihat teman-teman. Di sini ada kereta api. Wow, mantap sekali. Wih, ayo kita lanjut lagi ya. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada bajai India. Wahai, keren. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada truk pemadam. Wow, warna merah. Keren sekali. Widih, ada mainan karakter lagi sepertinya teman-teman. Wow. Kira-kira karakter apa ya? Wadidaw, coba lihat teman-teman, mainannya telah bersih. Di sini ada karakter Spider-Man. Wow, gokil. Mantap ya. Wadidaw. Wih, coba lihat teman-teman. Di sini ada kapaktor. Wow, keren sekali ya. Wow, coba lihat teman-teman, mainannya telah habis setelah kita kumpulkan dan bersihkan semua ya. Widih, jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya channel ini supaya tidak ketinggalan video selanjutnya. Bye bye teman-teman, sampai jumpa besok. Dadah.